kelihatan. Situ duduk situ deh. Kalau nggak salah udah seminggu kucingnya itu sakit. Pertamanya nggak mau makan, terus muntah-muntah. Habis muntah-muntah terus besoknya lagi terus nggak ada. Terus berikutnya juga gitu, yang satunya ya gitu juga. Tiga-tiganya itu juga mati semua. Berturut-turut atau ada jeda berapa hari? Ya 1 hari, cuma 1 hari. Potensinya masih ada potensinya, karena ada beberapa kucing yang masih sakit juga gitu. Potensinya, tapi mudah-mudahan segera sehat gitu. Mudah-mudahan nanti segera sehat. Kalau ada wabah seperti ini, mungkin bagi para pemelihara kucing bisa mengambil tindakan untuk segera memeriksakan kucingnya ke dokter.